Ɛeslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Ad tecfum ccher-agi nettqellib ad nḍebber fell-awen amek tzemrem ad d-tuɣalem d iseɛɛiyen. Yelha ad nesɛu leḥwayeǧ s ṭṭaqa deg ddunit, yak? Daymi llan kra deg-wen yerbeḥ mliḥ deg Fransa i wakken ara tebnum di tmurt i twessar-nwen. Ila abrid nniḍen swayes izmer bunadem ad yuɣal d aseɛɛi deg dqiqa, mebla ma yerfed ula d yiwen deg iḍuḍan-is. Bunadem iqeblen lwert sɣur baba-s neɣ xali-s immuten. Imken ad yerbeḥ leɛzib neɣ lkumirs, ad yuɣal imiren d aseɛɛi. Lameɛna mkul win ittḥessisen iḍ-agi, izmer ad yuɣal d aseɛɛi diɣen, mačči win ittzuxxun s cci n ddunit. Lameɛna win yesɛan lerẓaq-is di lǧennet ɣer Ṛebbi. Lukan ad awen-iniɣ, tzemrem ad d-tuɣalem d iseɛɛiyen s laman d tukkla ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, acu ara d-tinim? Imken ad tiniḍ, a gma, mačči d ṣṣeḥ. Lukan ad tebɛeɣ Sidna Ɛisa deg tmurt-agi, ad uɣaleɣ d igellil. Imawlan-iw ad yi-ssufɣen deg uxxam, ur ttafeɣ ara lxedma, ad yi-ḥeqren medden. Ay gma, imken ad d-tuɣaleḍ d igellil deg wayen yeɛnan leḥwayeǧ n ddunit. Ayla-nni ad t-teǧǧeḍ yiwen wass. Ḥbes taswiɛt, ḥessis i wayen ara wen-ḥkuɣ. Ussan-agi temmut ɛemti, teǧǧa-yi ayla-s merra, d tidet. D nekk i iqeblen iṣurdiyen-nni, yerna d ssuma tameqqrant. D lebɣi n ɛemti, deffir lmut-is, ad ttwaxellṣen iṣurdiyen-nni merra i wid yesɛeddayen nnubat-agi s teqbaylit, i wakken ara tsellem akk dinna di tmurt, amek tzemrem ad d-tuɣalem d iseɛɛiyen n lexxert. Ataya lwert i awen-teǧǧa ɛemti. Ɣas ur tesɛam ara aṭas deg ddunit, tzemrem irkul ad d-tuɣalem d lwertin n lǧennet s tukkla ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb, Ṛebbi yellan d aseɛɛi s ṛṛeḥma-s, f ddemma n lmaḥibba-s tameqqrant s i aɣ-iḥemmel, ibɣa ad aɣ-issken lɣenni-ines deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ulama illa d aseɛɛi yuɣal d igellil f ddemma-nwen, i wakken kunwi ad tɣennum s tigulelt-is netta. Mačči kan sya ɣer zdat i laxert, lameɛna tura di lḥala deg-s tellam. Mačči s lɣenna n ddunit, lameɛna s win iɣelben tmusni, win ittujemɛen i warraw n Ṛebbi. Ɛlaxaṭer ma nella d arraw-is, nella diɣen lwertin, nekni d Lmasiḥ, lwertin n Ṛebbi. Sidna Ɛisa iǧǧa lkursi n baba-s i wakken ad aɣ-imel lmaḥibba-s. Netta ilul-d d llufan am nekni, ulama illa d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Anɛam, d tidet, ḥeqqeɣ ɣef wayagi. Ittwakteb, berka-yi. S lmaḥibba-s sɛiɣ lbina, deg lmut-is s lḥanna. Acḥal medden itebɛen ddyan n ddunit, ḥersen iman-nsen ad xedmen ayen zemren ad rebḥen leslak. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is, s nniɛma i tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci n Ṛebbi, mačči s lefɛul i wakken ula yiwen ur ittzuxxu. Leslak-agi n leɛǧeb n Sidna Ɛisa mačči d lḥaǧa i yezmer ad yerbeḥ bunadem s lxedma-ines, d tikci n Ṛebbi. Ad nmeyyez lmeɛna n wayagi iḍ-agi. Ulama netta d aḥeqqi d lqaḍi-s, immut amzun d amcum ɣef ddemma n wid-is. Lḥakuma-nsen iwwi-tt ɣef ṭṭejra, i wakken ad ten-isellek merra. Lakin seg uẓekka, Sidna Ɛisa iffeɣ d lɣaleb, issenger lmut, ixdem d lɛaǧeb. Deg igenni tura icufeɛ deg-i, qrib ad d-yuɣal, ad i-yawi. Anɛam, d tidet, ḥeqqeɣ ɣef wayagi. Ittwakteb, berka-yi, s lmaḥibba-s sɛiɣ lbina, deg lmut-is s lḥanna. Sidna Ɛisa immut ɣef ddnubat irkul medden. Deffir 3 yyam yeḥya-d, ass-agi idder ad icufeɛ deg wid itteklen fell-as i leslak. Akka i yella si zik uqbel ittwarfeɛ ɣer igenni armi d ass-agi. Yiwen wass ad d-yuɣal ɣer ddunit, ad ijmeɛ wid i d-ittsellek, ad uɣalen yid-s d lwertin n lǧennet. Tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ d lwert tura, ay gma, kemmini a weltma, s ttukkla ɣef Lmasiḥ. Ittraǧu ad k-isellek iḍ-agi. Deg ufus-ik, deg ufus-im, ad d-taseḍ ɣur-s s laman tura. Deffir lweqt mi yettwarfeɛ Sidna Ɛisa ɣer igenni, aṭas medden i t-itebɛen s laman. Gar-asen llan sin ṛṛusul iṛuḥen akka d wakka, ttbecciren ayen tsellem di nnubat-agi ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ d leslak-is. Ur isehhel ara fell-asen. Llan wid i ten-iqehren. Yiwet tikkelt, ttwaḍeggren ɣer lḥebs. Aɛessas n lḥebs d argaz iweɛṛen, iwet-iten s igeḍman, irra-ten ɣer lḥebs n daxel. Yuqem-asen lqid deg iḍarren-nsen uqbel i iṛuḥ ad iṭṭes, imi ayagi iḍra deg yiḍ. Ma d Bulus d Sila, d sin ṛṛusul-nni, llan di lefṛaḥ. Di ttnaṣfa n yiḍ, ttẓallan, ttdekkiren lḥemd i Ṛebbi. Dɣa tekker-d tzelzla lqaɛa, ngugan lsisan n lḥebs, llint tewwura, icidan imeḥbas fsin. Aɛessas n lḥebs, argaz-nni yuɛren, yuki-d. Akken iwala ayen yeḍran, ixleɛ, ijbed iskin ad ineɣ iman-is, lameɛna Bulus iɛeggeḍ, yenna-yas: "Ur xeddem ara ccer i iman-ik, aql-aɣ akk dagi." Dɣa aɛessas-nni yettergigin s lxuf, idegger iman-is ɣer iḍarren n ṛṛusul, yenna-yasen: "A Sidi, acu i yessefken ad xedmeɣ i wakken ara ttuselkeɣ?" Tikwal yessefk-as i Ṛebbi ad isɛeddi bunadem seg tignatin iweɛṛen uqbel ara yaweḍ ɣer tuba. Aɛessas-nni n lḥebs, akken yufa iman-is di lxuf ameqqran, itub, ibɣa ad ifhem abrid n leslak. I kečč a gma, ɛni ɣer umkan-nni i k-irafeq Ṛebbi dagi? Tesɛeddaḍ ula d kečč lweqt iweɛṛen tura, teqqareḍ: "Acu ara xedmeɣ i wakken ara ttuselkeɣ?" Iqqar-ak-d Ṛebbi diɣen: "Ttkel ɣef Sidna Ɛisa, ad ttuselkeḍ am kečč am at uxxam-ik akk." Kečč, kemmini ittḥessisen, tzemreḍ ad ttuselkeḍ iḍ-agi. Kunwi d at uxxam-nwen akk ma tettkellem ɣef Sidna Ɛisa. Ad ttuselkem seg wacu? Seg tewɛaṛin n ddunit? Seg wakter. Ma tettkellem ɣef Sidna Ɛisa, ad ttuselkem si leɛquba n Ṛebbi, ayen nuklal akk, imi nedneb akk. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, ma ur nettkel ara ɣef Sidna Ɛisa, ad nefreq nekkni d Ṛebbi lqaḍi si dayem di lǧehnama. Aytmaten d tisetmatin, Sidna Ɛisa izmer ad aɣ-isellek yiwet tikkelt i dayem si ddnubat-nneɣ. Lameɛna neḥwaǧ afus-is kul ass, ad aɣ-isellek seg ujerreb n cciṭan ikkaten fell-aɣ am lemwaji ikkaten ɣef teflukt ileḥḥun f lebḥer. Deg Inǧil, neqqar akken yiwet tikkelt Sidna Ɛisa d ṭṭulba-s rekben deg yiwet teflukt ad ruḥen ɣer tama nniḍen. Tekker-d tbuciṭant tameqqrant ɣef lebḥer armi tɣum teflukt si lemwaji. Ma d Ɛisa yeṭṭes. Qerben ɣur-s ṭṭulba-s, sawkin-t, nnan-as: "A Sidi, sellek-aɣ, nettɣerriq." Ula d nekkni nezmer ad nɛeggeḍ akkenni i Sidna Ɛisa di lweqt ujerreb neɣ lxuf. Ma yella d ameslak-nneɣ, yella yid-neɣ, ibɣa ad aɣ-isellek seg mkul ujerreb. Acu yexdem Sidna Ɛisa mi qerben-d ɣur-s ṭṭulba-s? Yenna-yasen: "Acu ɣef tettaggadem, ay imdanen n drus laman?" Dɣa yekker, yennuɣ i waḍu d lebḥer, tella lehna tameqqrant. Leḥḥuɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef waman, ɛument fell-as lemwaji, irad waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Tzemrem ɛni ad tinim imeslayen-agi s ṣṣeḥ iḍ-agi, aytmaten d tisetmatin, alaxaṭer Sidna Ɛisa d ameslak-nwen? Ma telliḍ d lmumen n Sidna Ɛisa, tzemreḍ kul ass ad teṭṭalbeḍ ad k-isellek si tazmert n ddnub, si tizemrin n lbaṭel, seg ujerreb n ddunit i k-d-izzin, seg wayen akk i d-iggar cciṭan deg ubrid n lmumnin ad ten-iɣreq. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad issenger cciṭan d lecɣel-is. Mkul yiwen deg-neɣ isefk-as ad immet yiwen wass. Ur qqar ara bɛid ccer. Ad d-yas wass-nni i mkul yiwen, am akken yekteb ad mmten imdanen ala yiwen ubrid, deffir wayagi ila lḥisab. Baba isɛa 84 sna deg leɛmer-is, d netta i iheggan leqraya-agi. Mazal-as cwiṭ n lweqt ad yidir di ddunit, lameɛna ur ittagad ara lmut. Acuɣef? Alaxaṭer mi ara iruḥ si ddunit-agi, issen ad iḥaḍer di lefṛaḥ d lɛafya n Sidi-s Lmasiḥ i dayem. Ulac maḍi aḥkam ɣer yid illan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Baba, am nekk, am wid merra i ken-iheddren di nnubat-agi, nessen ur nettbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, imi isellek-aɣ Sidna Ɛisa seg wayagi. Ɣef iman-is i d-iwwi leɛquba illan fell-i, iwwi-tt-id deg umkan-iw, iwakken ad iyi-ifdu. Tzemreḍ ad tiniḍ annect-agi, kečč, kemmini? Awal Ṛebbi iqqar-aɣ-d, tamegra tɛedda, akken i yella lḥal dinna di tmurt. Iɛedda unebdu. Acu i tmegreḍ seg wakal-ik, a gma? Ikfa-yak seg wayen tmegreḍ ad tesɛiceḍ warraw-ik si ccetwa-agi merra? Neɣ d igellil ay telliḍ ɣef ddemma n lexṣaṣ n tamegra-nni tmegreḍ? Ayen ara yezreɛ bunadem deg tikli-ines, ad t-imegger diɣen, i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi. Zdat Ṛebbi yiwen wass am 1000 n sna, 1000 n sna am yiwen wass. Sidi ur yettɛeṭṭil ara ad ikemmel lweɛd-is, ma d taswiɛt-agi iṣebber ɣur-k, ɣur-m, imi ur yebɣi ara ad yessenger yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Iḍ-agi, nessefhem-awen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, amek tzemrem ad d-tuɣalem d isɛayen laxert, amek tzemrem ad tettuselkem seg wurrif Ṛebbi ara d-yeɣlin ɣef wid merra yugin leslak-is. Ɛni mazal tebɣam ad teqqimem d igellilen, ulamma tfehmem abrid n leslak yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ? D lḥaǧa yuɛren ma yeɣli walbeɛḍ deg ufus Ṛebbi lḥi. Ttkel ɣef Sidna Ɛisa iḍ-agi, ad tettuselkeḍ am kečč am at uxxam-ik akk. Dɣa ini: lḥemdullah, ur ḥwaǧeɣ ara ad xedmeɣ lmeǧhud-iw. Isellek-iyi Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. La Voix du Salut, abrid n leslak, d isem n yiwet tektabt ara nceyyeɛ i wid i aɣ-iketben ddurt-agi. Akken ad teɣrem s wallen-nwen ayen i d-iqqar awal Ṛebbi ɣef ddeɛwa-agi. Ketbet i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ad tessutrem tektabt-nni ittusemman La Voix du Salut. Ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ma yella kra ur tefhimem ara, dɣa ad ken-iǧaweb s tebrat, ad ken-iceggeɛ tektabt-nni. Tura qqimet di lehna, armi d ass n lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ad nmeyyez lehna d lɛafya i d-ittak Ṛebbi i wid yettqelliben ad uɣalen d isɛayen n laxert. Ad wen-ibarek Ṛebbi, beslama. Tekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Tekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Sidna Ɛisa s tidet yella, aṭas ay yettṛaju, deg yigenwan yettẓalla, imi fell-ak yettḥunnu. Tekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Tekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Amsellek dayem yettqerrib, kcem-it deg wul-inek. Ad ak-yili fell-ak d aḥbib ara iteddun yid-k. Tekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Tekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. I ddnub n ddunit merra, yella umkan deg wul-inek. Ulac amkan i Sidna Ɛisa, win ibɣan ad k-isellek? Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak